Jadi begini, ke kali kanan lihat buaya, buaya di rawa ada 10. Waduh, cakep banget. Pengen kenal siapa saya? Ini saya dari Siliwa, situ juga lu. Mantap sekali. Ya. Ya, Bang. Tak dulu, Bang. Ya. Saya mau tanya nih. Ini Abang keturunan Cina apa Betawi? Saya sebenarnya keturunannya dari Korea, Bang. Waduh, pantas kayak Jim. Jim apa? Cuma kalau Abang kan kenalnya Korea Utara, Korea Selatan. Iya. Kalau saya lain, Bang. Lain. Koreanya pusat. Oh begitu. Jadi ada Korea pusat? Ada, baru. Waduh, baru denger aja tuh, Bang. Belum diresmiin. Oh, belum resmiin? Iya. Waduh, ntar pasang bendera, Bang. Baru diindik-indikin doang. Oh, mau nyalek? Ah, dikit-dikit. Oh, kali mau nyalek, Bang. Ayo dong, Bang, dilanjut. Ya. Siap ya, Bang ya. Dari Siliwa 7 Galuh, Kampung Kandang. Musik.